Heirang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba atoppa leibaksingi Phungga Wari Benjamin amasung Mapa Saurakna sahi saniromgi mamangi warini Amerika saharamada Benjamin kauba nupa macha ama leirami mamai thangda mahak mi pumnamakna ikai khumnaba achauba misak ama oirakhi asumna Amerika gi jati gi oiba punsida phagatnabagi lambida achauba saruk yakhi Benjamin angang oiringaidagi sawung sada phajaba kuchu kumen ningthiba lamchat sajat phajaba amasung tananba nupa macha ama oirami mahak angang ama oina marosing chawba thabakta khoijangba ama oirami Benjamin gi mapana mahakpu yamna luna chana tawrami mahak nga phaba yamna pamlami anakpada laiba pukhri singda marup mapanga loinana Benjamin na nga phaba hek chatlami pukhri adu laikhomna khu yauna puthakhirami makoina tongliba khongup amasung khongrau achonba sing itat tattana manglami matam sangna laikhom marakta nga phaduna leibagi nongmadi mayamna nga pharingai Benjamin na marup singda hairei aikhoi mayamna laikhom marakta yamna nungaitana nga phariba si toklasi mafam amadagi mafam amada chatpada onthokna wanare nga phabada laikhomda kumdanaba nungaina phanaba thabak ama pangthoklasi asi hairaduna mahakna karigumba thaurang ama puthoknaba khalami numittugi nga phaba loiduna mayumda halakpada lamhang amada nung mapai khara paiduna leirami nung mapai singadu Benjamin na ure nung singadudi lauba nupa amana yum sagi haina paikhatuna thamba oirami Benjamin na hairei yengu aada leiriba nung mayam sing asi masi leirabadabu karigi akhoina laikhom marakta asukwana nga pharugadagi aikhogi khongup khongrausu manglaroi nung mayam asi holaga pukhrida thadarasi aduga thel macha ama sarasi adum tawrabadi nga phabada yamna khudong charagani aduga atopa nga phaba mi laktuna pharabasu makhoigi khudong chaba oiragani makhoi pumnamak yanare numidangi thabalda nung honba lepnare numidang oirakladuna nupa macha pumnamak unaraduna nung singadu pukhri tana hole makhoi masing yamba maramna nung singadu honbada irai laiba thabak ama oire thindana pukhri manungda phajaraba thel ama sari thabak adugi luchingba Benjamin na oirami makhoi gi thabak loiraduna makhoi masel amaga thagatnaduna mayumda hanakhre mathangi ayukta yum saba mi laktuna thabak surage haina yenglakpada nungdi leiramdre nung leiramdrabada makhoi pumnamak ingak ngaknari makhoina nung thirakpada khongun macha mafam adudagi pukhri romda chatkhiba thengnarami numidangda angangsingna nungna thel sarambani haiba tasengna khangle makhoi yamna cheksinna yenglami amasung thel adu onthokna cheksinna ningthina saramkhre angangsingna tawramliba thabak adu machu tabagidamak yamna thagatlami adubu nung huralambagidamak saurami yumbu adu thoidokna phattaba misak natlamde maram aduna mana pulista taklamdre angangsinggi mama mapana khangladuna machasingbu phubi chaibire Benjamin gi mapasu thodok adu taraduna saurami machabu mahaki kada kausaladuna hairei Benjamin nahakna lawubagi yum sananaba paiduna thamliba nung huraluribagi maram karigino Benjamin ahanbada kirami adubu thauna phanna khumlai baba masi huranbagi thabak nate aigi kananabagi damak nung laurubasu nate miyamgi kananaba thabak tawba pami yumbuna nung sing asina mayum sakhrabadi mathantagi damak kanaba oikragani Benjamin gi mapa adu sauba halamdri mahakna makok haiduna hairei nahakna phanayamna migi afaba thabak tawrure khanjaribado thangai singnamak lalabani madu tabada Benjamin ingangakladuna khumlai karamna
ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯦꯟꯖꯥꯃꯤꯟ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯆꯠꯄꯨ ꯈꯛ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯦꯟꯖꯥꯃꯤꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯉꯥꯜꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ"꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯦꯟꯖꯥꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫